Assalamualaikum. Balik lagi di Sario Pratama Channel. Kali ini saya sudah berada di Pantai Burung Mandi ya. Ini letaknya dari Belitung Timur guys. Indah sekali pantainya di sini guys. Kalian bisa lihat ya. Dengan view yang banyak kapal-kapal dan juga background perbukitan yang ada di sini guys. Indah sekali guys pantainya. Silahkan kalian ke sini ya. Pantai Burung Mandi di Belitung Timur guys.